Taoba USA President Abraham Lincoln-i ashi, tanü nai meinyaki pai toka toktsüba jagi asüng indang khuret nungi nai jenboa motettsü. You cannot escape the responsibility of tomorrow by evading it today. Shiba dak tarutsü asoshi nükla aser mangdang tulu lir, pai tanü mapang tajung ajak alangzüka mapa meranga inyaka atar. Asüng indang shingaia kecha meshitet, anungji tanü anema lidang asenoki tajungtiba inyaka ayutsübaji kanga tenüngdaktsü. Mapa ka meinyaki tinena ayubaji, meinyakteti tamakok aluba den saku lir. Shisatakar nisungi lungma nung kiasüba ama asenok daka iba tangatetbaji alitsüla. Anungji mapa ajak nung asüng indang bilema, tanü asenoki inyaka yudi arungda, tanü radio anga lir ajak ayongzüker.